Imam Malik itu punya murid setia, terus dia mati. Ya mati betul. Itu wamin karomati Imam Malik itu. Keramatnya Imam Malik itu ada seorang wali mimpi muridnya yang mati itu ditanya Munkar Nakir marbuka. Terus Imam Malik datang, misluhu yus'al. Iki zaman ning dunya aku bakasane wis halal haram masalah furu ya kok mbok takoki marbuka. Maksudnya ning dunya bakasane halal haram hukum-hukum detail wae roh malah tribobo takoki marbuka. Akhirnya ditinggal Mbak Munkar Nakir. Samane cara kasarane bangun Islam mu'alaf tapi takoi. Jadi itu mungkin orang boleh tidak percaya keramatnya wali, tapi dalam dunia Tuhan itu mungkin karena sifat rahmane Allah itu mungkin sekali memposisikan manusia itu begitu terhormat. Mergo ana sejarah riyen Adam niku malaikat natekan sujud teng Nabi napa Adam. Jadi manusia keren tenan, manusia satu makhluk sing malaikatnya tahu dikengken sujud. Saya kita dini ini, mereka dewa no makhluk. Presiden penting, menteri penting, rukunnya KPK Polri penting. Sementing rukun mbak pangeran blok. Gue mau anak kiai resah gimana Gus KPK sama Polri kok ngene. Awakmu wis rukun mbak pangeran ta ora? Hubungan belang itu sinergis ta ora? Lah apa mikir dunya? Oh kiai lagi kok mikir dunya. Biasa, enggak ada apa-apa. Wong sempeting mikir hubungannya mbek Allah Subhanahu wa taala. Lha soal kok wis para pangeran sih ana khitab kon melok dadani, tapi kan dari atas ke bawah. Misalnya wis usul pangeran terus mbek pangeran ditugasno, ya wis aku titip kalau aku ning bumi ya melok-melok dandani. Tapi kan niate dadani ora resah, ora gelisah. Sok dadi analisis. Ora tauhid blok-blok. Ora apa-apa. Tapi parekse mbek pangeran, hubungan mbek pangeran piye? Niki ngaji tenan ya. Terus kula maknani sita-sita iki. Dadi Hanna ni sangka kata Hanna. Hanna itu sayang. Di kowe kudu duwe keyakinan senajan to sak detik 2 menit. Nah Allah iku Hannan tenan. Mulane kula suwun kula niku mboten main-main nggih. Kula niku tak niati taqarrub ila Allah. Mbok sampean tau ngopi napa nate mangan jajan napa nate turu. 0,0 sekian detik, syukur-syukur sak detik lebih. Kowe kudu tahu seneng pangeran tenanan. Mau nangatul kalau orang itu terus. Hampir semua wali yang mukasyafah itu pas taladzud bil halal. Dawi Syabul Qadir Jalani nggak ada orang wali diangkat kecuali pas taladzud bima abahahuwah. Kecuali tahu nikmati barang sing diolehno Allah. Terus ini beda dengan fatwa-fatwa yang terlalu ekstrim. Jadi misalnya ngeten ya. Kulo niku nak bojo kula nyuwun bakso, utawa anak kula njuk jajan, kok kowe tok seneng tenan niku kula turuti. Ora gampang kita dilihat Allah setiap saat dalam keadaan atiku seneng tenan. Kita sering dilihat Allah ati gedumel, di bojo kurang ayu, kurang taat. Suasana politik kurang menguntungkan, suasana awak kurang sehat. Kita ini selalu dilihat Allah dengan hati-hati guncang, hati-hati protes. Bojo kula sering tak kandhani, aku kepengin dik pisan ya sak detik lah tahu ditingali Allah atiku ridho tenan ning Allah. Berhubung aku manusia kadang ridane ngenteni seneng tangi turu bar ngopi, seneng esok-esok nak bar sarapan enggak apa-apa, tapi semuanya ini kita topang dan tahu ada 0,0 sekian menit syukur-syukur sampai menit didelok Allah pas happy pas seneng ning gone takdiri Allah Subhanahu wa taala. Kok sekali kue gagal mempertahankan seneng kena ancaman malam yardo bi qodoi walam yasbir ala balai fal yakhrus min tahti ardi wasamai. Terakhir wal yatlub robban siwa. Nah nganti Allah roh atimu protes terus kurang. Ini dikane Allah aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Nak perlu aja golek pangeran liyane aku. Mana rata-rata wali itu happy, ciri utama wali itu happy. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Mereka anggap susah itu kriminal, bukan apa-apa. Karena susah ini menjadikan jangan-jangan aku didelok Allah pas susah kok koyo gak rido be apa sing wis diputusno. Apa? Kok sering ditakoki iki, Gus kula nu roh jenengan ku aneh. Dikandani tiyang mboten seneng jenengan ya tenang, dikandani seneng ya tenang. Ya tak jawab, kula niku kuwatir nak terlintas ning pikiranku kepengin sesuatu, misalnya kepengin wong seneng aku, kepengin wong hormat aku, iku ruwet, kepengin arah kesampean kecewa. Lah wong kok kecewa ning kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Nek kejadiane ape ngono wis ben ngono, sekalian kulo menaen dillah wis kabeh kersane Allah.
Sampai kayak sepon nak ngendikan ngoten sing sering konsultasi. Lah niku sing mari daran jinan para pengiran diwarai malah ngandani om. Malah ngandani om. Jadi pantangannya wali itu kecewa, pantangannya orang alim itu kecewa. Itu makanya orang guyon itu seneng. Bukan apa. Jadi aja nih guyon itu, tapi di ilmu tenan. Supaya tahu lah Allah roh hatimu tenan anteng ridho be Allah. Paling enggak ridho be keadaan ini. Yes, enggak harus terus. Nah kita kan gedungan terus tuh, jadi wong soleh kurang alim, nek salim kurang populer, nek populer kurang untuk duit akeh ora bare. Iku ning dunia kesalehan wae ana target-target yang tidak kesampaian. Misalnya wis haji, malah ono sing kelo. Kowe tahu ketemu kaji elek, bar kaji jek gremeng perkara. Masa Gus kula nate kaji saya ngisi tok, ora pas haji akbar. Wis kaji sik jaring ngelong perkara haji apa akbar. Akbar biasa. Wong kok elek nganti ngono. Lha jamaah ngeluh, ora ning soft awal. Barang cuma cite wakah, wah sayangnya ra imame aku. Blok goblok, urip apa-apaan. Angger salat jamaah ra wis si Imam Mustofa cek sapa penting cek madhep ngulon bar wis. Kau usah nyoal imame makrote kurang ngene tuh makninae ngene. Zaman Nabi Sugeng mau dawuh sallu khalfa mangqala la ilaha illallah. Sampai Ibnu Umar wa top-tope sahabat nate makmum hajat tuh gento-gentone wong. Sing nate mateni Abdul bin Zubair. Iku nek dadi imam Abdul bin Umar purun makmum. Pernah ditanya, "Kenapa Anda makmum orang zalim?" Ya pas salat tuh pas apik, jadi aku makmum. Ibnu Umar gak tahu salat dadi imam. Nate makmum hajat sing populer gento sing nate mateni sinten Abdul bin Zubair. Elek-elek tabi'in hajat, mergo mateni Abdul bin Zubair pas ning ngarepe Ka'bah. Wong kafir ora wani mateni ning tanah haram. Hajat tuh wani sange gendone napa? Hajat. Mulane gara wong Arab gowedeng wong kelakuan kaya napa? Hajat. Niku Ibnu Umar nate makmum hajat. Niku hajat itu cara mriki gubernur panglima perang. Niku nggih makmum. Gowedenge Ibnu Umar hajat. Tapi awake salat nggih makmum nih, takut. Ya deh, pas salat urusan salat ya makmum ae dhewe hajat lafadzno la ilaha illallah. Jadi orang dulu itu lebih simpel, orang sekarang enggak. Beda kelompok mau makmum, makrote keliru mau makmum, kiai mutung ke masjid mau tung rasolat di masjid iku ganti masjid liya. Lah apa imamnya ada masalah yang sama? Aku lah sak kecekel. Monggo nanti jemaah mau dadi makmume mau selawe imam maca Fatihah aku yakin ra bener cara standar makhrot gak bener. Santri kula kalih niku ahli fikih niku iadah kula mboten ada. Dan kula gurune. Ya tak barno ya ada barang wangsul teng mobil Gus kok mboten ada kenal. Kak salat pisan semarem, gelem salat sapek ndi ada barang. Dene protes, tapi cara mazhab Syafi'i Jumatan kedong 40 ngene-ngene. Lah cara mazhab Ahmad bin Hanbal mau 6 ya cukup, wong 70 kakehan namanya. Berarti jeneng intikal mazhab. Wah, aku mazhabku akeh intikal. Tenang ae. Terus tak terangno, aku naik ada berarti suudzon mbek pangeran sawangane iku salatku ora ditampa. Wong aku mantep ditampa. Akhirnya dia kutun ya ada astagfirullah apa ya ada barang padahal kesel. Jadi saya tuh ya khawatir kulo nunggu. Masa. Nah coba sekarang tuh ada masalah ya. Itu saya alami betul pas saya di perjalanan menurut. Pas tadi di Jogja. Kalau sholat Jumat disalatkan 40, ada perkampungan baru. Ngenteni 40 kesuwen. Ning dingkon jenenge masjid itu butuh awal. Awal kadang wong 10, kadang wong 20. Jumatan mawon. Kita intikal mazhab dulu. Kalau ndak ngenteni 40 gelem Jumatan sedeng ra dadi napa? Masjid. Loh, saya itu punya pengalaman, saya itu punya santri. Urip teng Kalimantan. Urip tentang pedalaman Kalimantan. Saya tidak tahu apa majikannya ilegal logging apa enggak ada izin, tapi dia santri. Lah itu lucu, dia tanya saya. Sampai sekarang masih di pedalaman Kalimantan. Tanya saya, "Gus, wong Islam ini bener jenengan, sak fasik-fasik itu kangen pengiran. Padahal komunitas itu ilegal logging. Itu kalau Jumat tidak sholat duhur ngomong tenang. Pak Yais putih tuh Jumat kok sholat apa? Jadi lucu yang awam itu protes, Jumat kok sholat duhur. Padahal orang tua itu sepuh kok jadi. Akhirnya ya orang bener santri musim awam itu Jumat kok sholat apa? Akhirnya orang tua Jumatan.
Lalu cuman ya ora mustautin, cara Syafi'i mustautin berdomisili ya ndak, 40 ya ndak. Terus tak omongin. Sak kenal-kenale wong mbek madzhab Syafi'i kenal aku maca aku kitab ku akeh, gak apa-apa Jumatan. Ora mustautin lah. Wis intikal madzhab. Tak pamitno Imam Syafi'i tak omong. Mantep deh. Iya. Karena ndak gampang. Ndak gampang. Imam Syafi'i ndak pernah bayangkan kondisi itu. Kitab itu dikarang di Timur Tengah. Islamnya normal semua keadaannya. Normal apa? Semua. Sehingga tidak apa-apa dengan syarat-syarat yang detail tidak apa-apa. Coba kalau di kondisi seperti di pedalaman mana itu Kalimantan, pedalaman Sulawesi. Itu lho kalau mboten sombong, kalau nanti ngipi ketemu Syafi'i itu dekat Ka'bah. Ya karena itu saya itu sampai kalau sholat. Karena saya punya kepentingan menanyakan itu. Nah itu yang dan dalam kaidah Syafi'iyah itu ada kaidah ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Jangan kalau tidak bisa ideal terus ditinggalkan sama sekali. Ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Dan misalnya tiang mriki terputus. Orang ketika fardu itu kan basuh tangan sampai niki napa? Mirfaq nih, mirfaq nih. Sikut ya. Kalau ini terputus, terus gue terus ra iso ngelah. Lah mahalul fardhi gon fardune ilang saiki rasa basuh tangan. Wong tangan sing wajib ilang, berarti kewajiban basuh ilang. Ora ono ngene fikih ngono malah yudraku kullu, la yudraku kullu. Berarti ketika tangan ini hilang sak menten sing dibasuh mriki. Paham nggih? Paham maksud. Padahal cara teori kan mahalul fardhi ilang kan kudune fardune ilang. Tapi tidak ada dalam teori fikih malah yudraku kullu, la yudraku kullu. Ono wong misale sikile diamputasi nganti tok gares. Berarti makhluk fardira hilang, wong mata kakinya hilang. Ya tetap dibasuh seadanya. Mereka malah droku kullu, lah droku kullu. Ya anak nulis taklim mutalim, kan syaratnya murid itu udah sopan, anak gurunya ngadeg, macam-macam. Tapi anaknya rugen, lah droku kullu, lah droku kullu. Ya satu aneh. Akhirnya pakar-pakar fakir ngadep kalau tetap meriah. Waduh. Orang nyongkok, ono wong ngerti fikih nanti kok jenengan cangkem kok. Wong apa Jumatan kok kakean apa? Saran. Lha wong nang pedalaman kepen Jumatan luar biasa protes kiai Pak Yai Jumat-Jumat kok salat apa? Ngene kok protesnya sederhana. Tapi dekne nakalan santri kula nakalan dibantah kiai-kiai fikih. Ngono iki modal Gus Pak. Wah, mboten wonten kula ngene. Ya enaknya wong alim terkenal ya lumayan go weden-weden maksudnya. Wadah gue ora fatwa yang ngawur tenan. Maksudnya ngawur tenan pokoke butuhku wong seneng pangeran selesai, mboten ruwet. Akhirnya Jumatan. Ngoten niku kok angger kawasan niku kayu nentek iki pindah. Jadi mboten mustahil kan? Wong bocah walak kan. Walak wirang keriting. Gak tahu nasib apa ganti saiki. Kuwi urutan pedalaman. Tapi aku yakin mati Bu Swarga urip larane ngono. Oh, ini kiai idolan niku lho perkarane kene mentak oh ya hukum-hukum. Dia nate ngaji daerah Hatam pedotan terus. Wong tuane melarat nonton terus ono imigrasi daerah terus walhasil gak dua badu terus ning pedalaman ning. Jadi kadang kitab dikarang itu oleh kondisi tertentu. Lalu kula sering matur teng putih-putih. Umpama takrib diwaca ning Indonesia iku bener. Mulane wong Indonesia gampang alim piye wae iku ana tepakane. Misalnya waktu subuh dimulai sangka toluul fajri sodik kok entake nak ana tolaati samsu seringe meledak waktu ngasar nak zilusek mislahu terus luwih sithik entake waktu asar nak seringe ngesurup jajal kitab iku mbok waca ning gone kutub utara kutub selatan. Wah aku jarane oh Pak Yai bohong enggak ada mataharinya kok semua hukum bergantung matahari ya ngeluh to. Nggih. Jadi ini bukti bahwa sebuah karangan fikih ya tetap dikarang sesuai kondisi di Mekah. Nah Mekah ada khatul istiwa, katul istiwa kebetulan di Indonesia ada katulis istiwa. Coba kalau kitab takrib masalah waktu ning kutub. Wong poso iku mulai fajar nganti srengenge surup. Surup kutub. Surup terus, Mbak. Habis ya. Ayo ya. Aku iku wong alim lho bantang cara takrib enak, ron takrib karo aku.
Kalau dadi res takrib nganti bosen. Nganti mergo ora sing genteni kok bantah takrib. Jadi piye Indonesia kok ana bejane delalah wektu-wektu iku padha mek Arab mergo ana khotul istiwa. Dunia mana saja yang ada garis khatulistiwa itu waktu polanya sama, rata-rata 12 sampai nopo 12, siang 12 malam. Tapi yang nggak diliwati khatul istiwa ngeri. Nah, jajan saya kemulang ning kutub waktu zuhur iku nak srengenge lingser sangka tengah. Srengenge ora ono, tengahe ora ono. Lan kula suwun nggih terus pentinge ngaji ngoten niku malayu droku kulo iku layu droku kulo wonten sing kaya al-maisur la yaskutu bil ma'sur. Lan wong nek ora iso hafal Quran kudu hafal juz 30. Nek ora iso ya kulo pokoke ana sing hafal. Lha yo mergo aja kok terus ora hafal 30 juz terus ora hafal. Ya, pokoke basa disalahno syariat. Nah, saya itu sering fatwa teng desa kula, wong nak Idul Adha itu minimal nyembelih pitik ta bebek. Nak ora ya pokoke sing penting aja tikus. Nggih, kula 2005, kula boyong 2005 teng Narukan. Bapak wafat itu 2005. Kula Idul Adha pertama nyembelih wedhus wedok, kedua aja wedok mergo murah. Nggih pikir, lha kula terkenal ngalim dadi nek ora ono suwani protes. Lho Gus korban kok wedok, jare sapa korban mayoran namanya. Karena pikiran saya sederhana. Tomak iku dosa, hasud iku dosa niku tok. Misalnya ngaten contoh gampang, saya tuh punya anak 2. Misalnya umumnya santri ini kene ada anak loro ta telu, cah cilik udah tomak. Nak nganti kue ra nyembelih popo blas. Terus panitia masjid rambagei kue ngumpat-ngumpat, lali wong hasud. Tomak ya keliru. Tapi nak anak mbok tukono ayam atau bebek kan ndak tomak. Selesai kan? Bojo ora perlu didumbel nyalahno panitia masjid rambagei napa daging. Itu satu. Terus aku saate mbek hukume Islam. Islam wis ngaramno poso jebule tetep tempe kan saake. Tanggal 10, 11, 12 sak haram poso. Mergo Nabi dawuh yaumu uklin wa syurbin itu hari makan. Jebule ya, orang tuh daging kok masjid mau tempe. Nak mangane tempe ora musibah nyalah-nyalahno panitia masjid. Wis ngono salah kok bapake medhit. Coba kalau awake dama layu droku kulo. Wis nak wedhus poel 2 juta kelarangan ra kuat. Wis tuku daging 100.000. Untuk ke masjid paling 1 kilo. Dik 100.000 untuk daging 1 kilo. Keluarga seneng, gak ada hasud, gak ada tomak, gak ada menfonis orang lain. Pengiran seneng. Mereka kadang ngaram poso, ada makan. Alhamdulillah saya gak niki kuat. Wah bener Gus Ba, jadi penting gak tikus. Yo ora tikus. Wah sanane. Jadi ulama itu harus punya hitung-hitungan. Ojo kok malah idroku kulu terus idroku kulu. Ini kok iku kaidah mbadab Syafi'i malah idroku kulu la idroku kulu. Jangan sampai kalau gak ada sama sekali terus total. Saanane. Soalnya sengaja niki mulai jeng ben Idul Adha. Pokoke pitik cek bebek, pokoke tikus pun pesen kula niku. Ojo terus ora tikus tapi ki curut Gus. Ya maksudnya sementing halal lah soalnya apa kono sementing apa? Halal. Lha iku sing dilupakan tenggene madzhab Syafi'i. Orang ngira yang ada di takrib itu panduan ideal. Dia panduan apa? Ideal. Di luar itu ana kaidah mala idraku kullu la yutraku kullu. Jadi contoh paling gampang tenggene asbab ngene mau. Ana wong makhalul fardhi copok, misalnya tangan tercopot sampai sini. Ora iso kowe ngomong saiki sing wajib ilang ya ora usah basuh. Tangan ora ono ngene iku mala idraku kullu la yutraku napa? Jadi cara kula nggih nek ana daerah-daerah terpencil nek sing kepen Jumatan nggih mawon Jumatan. Sementara intikal napa? Mazhab. Lah nek ini misalnya sungkan Imam Syafi'i ditulis, maaf ya mazhab Syafi'i ini sementara. Ayo ditulis mawon, maaf ini sementara. Paham nggih? Sementara mohon maaf karena masyarakat enggak mau zuhur saat hari Jumat. Mana ragilem tenan lho, masyarakat, wah ini nanti polling, nanti penelitian kan ragilem tenan. Kalau tanya masyarakat situ yang di Purwodadi, Pak kok betul dhuwur mawon. Jenengan malah aneh, Jumat kok dhuwur jadi. Wah, aku dianggap sing aneh awate nopo. Wah. Jadi sing ngoten mawon, soalnya dianggap sah karena madzhab Hambali, madzhab Malik itu sholat Jumat itu 6 ya boleh. Pokoknya mayu qalu lahu jam'un. Makanya ada yang bilang 6, ada yang bilang 10. Artinya gini loh. Nak sholat jamaah kan 2 cukup.
Tapi masalah Jum'ah dari kata jam'un, pokoknya ada kelompok lah, kira-kira 6 darah ini kelompok. Itu cara berpikir madzhab sinten Ahmad bin Hanbal. Lagi pula hadis tentang 40 itu dah ada, itu hanya perkiraan Imam Syafi'i yang mesti darah di kelompok itu 40. Tapi masalahnya kan sama-sama tidak ada kepastian hukum. Sehingga ulama banyak yang bilang 6 juga boleh, 10 ya boleh. Pokoknya ada loro itu orang jam'un. Bang, ya malah dari Jum'ah kan, ketika itaatannya sebagai lafaz mufradnya jam'un. Itu cara berpikir Imam Syafi'i, napa mazhab lain. Terus kalau suwun kita terus liwat ngaji niki, orang itu punya kenangan nak pancen tahu ning donya kowe disawang Allah, tahu meyakini Allah ya Hanan ya Manan, niku sok ben mlebu neraka gak pantes. Ya soal kowe tahu dosa wae ono 1000 tahun kan. Lha iki kan direspon Allah sakwise pinten? Ya 1000 tahun Allah, bedikane selawase. Lu bedikane selawase. Lumayan tuh bersuluk 1000 tahun napa? Lolos. Lalu nak loro iso lolos, nak soal khusus 99. Mosok 99 ora ono sing mlebu ta. Ya masalah orderan. Ayo sing mari ramanti ana sing ngundang, ana sing ngekeki mangan, ana sing nyangoni. Lha iku sing mari ramanti. Wiridan wasmu sakniki ku tren-trenan. Api-apian pujian, api-apian servis. Niku seramanti niku ya setema apik di bang rawiridan ngono ae. Niki jelas ya riwayat hadise ngendikane pangeran ini asma'uhu fi dari dunya yaqulu ya Hanan ya Manan. Jadi aku pernah dengar dia pas di dunia pernah wiridan ya Hanan ya Manan. Semono kula suwun lewat ngaji niki dadi aja main-main mbek ngiling-eling sifate Allah. Kados kula sakniki aja tambah tuwa, tambah ngertos. Niku sifatnya Allah paling seneng ku az-zahir, sing jelas. Ini macam-macam. Nak Syekh Abdul Qadir kan tis'atu alfat, al-mukhid, ar-robus, syahid. Pokoknya tis'atu apa? Alfat. Ya macam-macam. Semua ulama itu punya masrab sendiri-sendiri, punya rasa sendiri-sendiri. Nah, kula hingga detik ini az-zahir. Di kula agar turu ngoten ya zahir. Zat yang begitu jelas keberadaannya. Karena yang lain itu tidak jelas. Bumi ya tidak jelas. Bumi ku wujud tenan tau ra ya ora roh. Bahkan kalau napas usul itu sampai ini wujud tenan tau ora ya ora. Mergo sing luwih zahir ku napa? Apa? Mulane Rabi Adawi aku mangkel tenan mek jenenge Mungkar Nakir. Gelut tersinggung tenan. Tegene kitab-kitab dunia wali Rabi Adawi pas mati ditakoki Mungkar Nakir marbuka. Nangis den. Ya Rabbi ini hambamu aneh betul. Masa di dunia masih ada yang tanya siapa Tuhanmu? Bukan kanggo zat yang paling jelas. Tapi ini dua kaulane jenenge naif terus angkat marbuka. Malaikat Mungkar Nakir bingung wae piye ya. Jadi dianggap satu kesalahan, satu keanehan. Allah itu az-zahir begitu jelas. Nangis dan ya Allah kok tesewon dan kaulane jenengan sing tak kok pangeranku sing. Nangis dan. Akhirnya Mungkar Nakir balik pangeran kok kok takok. Payah Mungkar Nakir payah. Jadi di dunia wali itu sing gugat Mungkar Nakir ki gak ada. Ana sing masyhur ki nak teng aku ki Imam Sibawi bareng takoki marrab bukan niku makne ku makrifat tak istifham. Mungkar Nakir atau kaji alfiyah. Takoki marrab bukan. Mungkin yen makne nu mausul napa mutada. Napa istifham jarwa. Mungkar Nakir pusing. Walhasil akhirnya gak ditakoki karena Mungkar Nakir gak siap jawab nahwu tadi itu. Akhirnya matur pangeran ya Allah niki sepundi. Terus Imam Sibawi ditakoki pangeran, nak cara kowe isim makrifat iku pira? Sing paling makrifat apa? Allahu a'raful ma'arif. Kabeh sak donya iku sepakat. Imam Sibawi mlebu swarga mergo nate fatwa Allahu a'raful ma'arif. Lafat Allahu ma'rifate isim makrifat. Artinya lafat yang paling mudah dikenali. Artinya sangat bodoh orang kok tidak kenal Allah karena Allah itu a'raful ma'arif. Baru kayak darahnya Allah a'raful ma'arif ini min ahlil jannah. Nah, mulane kula nu nyifati Allah paling seneng az-zahir, zat yang begitu jelas. Ya kalau boten sebut di zaman saya ada, saya itu tidak siapa-siapa, tahu-tahu ada. Ada saya tidak kehendak saya, nanti mati saya tidak kehendak saya. Setelah saya jadi tanah ya tidak kehendak saya, nanti bangun lagi ya tidak kehendak saya. Artinya yang paling nyata dalam diri saya adalah peran Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya saya nyifati Allah itu paling gampang az-zahir.
Dan saya nanti akan mengikuti Robi Adawiyah saat ditanya Marbuka. Itu sudah tak ancam, jadi nanti akan tanya. Termasuk dalam rencana saya. Oh, nangis Robi Adawiyah. Tersiksa dia. Kok wonten Gusti kawula jenengan sinten jenengan sinten? Bukankah badhe jenengan paling jelas niki dua kawula jenengan kuat. Jeneng cek takok sinten pengira. Nangis deh. Bukan aku ngomong piye wah. Mane seneng ngadukan akhir tenang mawon. Sama bisa pakai konsepnya Robiah napa? Adawiyah. Bisa pakai konsepnya Imam napa? Sibawe. Luwih ruwet nah Imam Sibawe karena roh aku bareng kok gitu. Ada ngapal leman istifham mbek man mausul madinah. Kalau Imam Malik dak itu masyhur. Imam Malik itu punya murid setia, terus dia mati. Ya mati betul. Itu wamin karomati Imam Malik itu. Keramatnya Imam Malik itu ada seorang wali mimpi muridnya yang mati itu ditanya Munkar Nakir Marbuka. Terus Imam Malik datang, misluhu yus'al. Iki zaman ning dunya aku bakasane wis halal haram masalah furu ya kok mbok takoki Marbuka. Maksudnya ning dunya bakasane halal haram hukum-hukum detail weruh malah tribobo takoki Marbuka. Akhirnya ditinggal Mbak Munkar Nakir. Sama ane, cara kasarane bangun Islam mu'alaf tapi takoi. Jadi itu mungkin orang boleh tidak percaya keramatnya wali, tapi dalam dunia Tuhan itu mungkin karena sifat rahmane Allah itu mungkin sekali memposisikan manusia itu begitu terhormat. Mergo ana sejarah riyen Adam niku malaikat natekan sujud teng Nabi napa Adam. Jadi manusia keren tenan, manusia satu makhluk sing malaikatnya tahu dikengken sujud. Saya kita dini ini, mereka dewa no makhluk. Presiden penting, menteri penting, rukun KPK Polri penting. Sementing rukun mbek pangeran blok. Kowe gumun ana kiai resah gimana Gus KPK sama Polri kok ngene. Awakmu wis rukun mbek pangeran ta ora? Hubungan mbek langit itu sinergis ta ora? Lah apa mikir dunya. Oh kiai lagi kok mikir dunya. Biasa, enggak ada apa-apa. Wong sempet mikir hubungannya mbek Allah Subhanahu wa taala. Lha soal kok wis para pangeran sih ana khitab kon melok dadani, tapi kan dari atas ke bawah. Misalnya wis usul pangeran terus pangeran ditugasno, ya wis aku titip kalau aku ning bumi ya melok-melok dandani. Tapi kan niate dadani ora resah, ora gelisah. Sok dadi analisis. Ora tauhid itu blok-blok. Ora apa-apa. Tapi parak sih mbek pangeran, hubungan mbek pangeran piye?